тоғын поған, чанда хабызыбысханнар, алты чиит айланызып парғаннар. Харнаҷах матырның холы азырлап сых парған, ибіріп, ибіріп, сығара ойлабысхан. Анаң андар тасха матыр Ілбізік абазын хаххан. Ойда кил тӱскен Ілбізік матыр, ӧмектеп сығара ойлабысхан. 40 хатты идірлеҷең Харнаҷах матыр, Ілбізік матыр аттарына мініп чӱгӱрт парыбысханнар иблерінзер. Олар парыбысхан соонда Постай Арығ чоохтанған. Оолларым, кирек чахсы даа нимес, пу кирек Пӱҷең пигдең пасталды полар. Иркелерім, чӧрібізерге кирек. Тасха матыр одырғаннаң чӧрерге теен, чаанаң андар чӧр парыбысханнар, айлағ-чалағ чир сабыл килібіскеннер. Кӧліп ахчатхан ким суға кил читібіскеннер. Ӱҷең пиг арығ чазы удур урунған. Изеннес-минділес тохтабысханнар. Постай Арығ анда сурабысхан. Хайдар чӧрібістер алған кізім Ӱҷең пиг? Ӱҷең пиг тапсабысхан. Пубаң Моол ханның чир-суун чаалирға пардым. Постай Арығ абахай анда алданыбысхан. Алған кізім Ӱҷең пиг, пубам чирін талирға парбадах. Алтай тағны ас парғам, азағым минің ар. Улуғ чолда чігістіліг кізі удур урунза, ырах чол парчатхан кізінің чолы килізі чоғыл тіҷеңнер. Ни парза, мынаң парарзар. Ӱҷең пиг айланарға хынмаан, азағы аар кізі чир ӱстӱнде толдыра, харны хаттардаң хорыхсаң, тасха аар даа парбассың. Ӱҷең пигнің сырайы ағарта тартып парадыр. Иркем-кинҷем, Тасха матыр, сап, айланыңар, пірге парабыс. Сап, тіпчады. Пуба кізі Ӱҷең пиг, изің иртіп парған ма? Постың ханын пос ис турған осхас. Пос туғанын чаалап хайди парҷаң? Ӱҷең пиг ух-чааҷын хабынған: адай табан, іт табан, парбазаң, ат салам. Сап, кӧк пӧрікті мин салған, хызыл хоратты хоп киген, Тасха матырның оғылы киген. Сап парар полыбысхан, Тасха матыр парар ох полыбысхан. Орлазып килчеткен ікі оғылы Постай Арығның орта чолдаң нандыра айланыбысхан. Орлап сыхтап Постай Арығ орчых тасты кӧріп нан парыбысхан. Улуғ чаалып Ӱҷең пиг хорыхпин килчедеді, хоных идер чирде хоных ит, хорыхпинчеткеннер Моол хан чиріне. Моол хан хазының чиріне читіп, чаалазарға тыдынмин. Мал соғарға итселер, мал чарып сӱр киледірлер кӱн харахха. Чылғы чоллар сіріс киледірлер. Хайдағ-андағ чон полҷаңзар, ноға иди кӧп мал чӧрчезер? Ӱс кізі киген тың арығ кізілер, ӱзін дее тудып алып ӧдірібіскеннер. Ӱс кізінің ӱлген сӧӧгін аттарына артабысханнар. Чабысса, тый аалны кире чӧрібіскеннер. Чабысса, тар, чаза парбаан, аалны кире чортыс парыбысханнар. Олғаннығ кізінің олғаннары орласхтас, пулух-хорығ полыбысхан. Моол хан тарыға тӱскен, иң кӱрек алыптарын кӧрерге ысхан. Алтай алыбы Моол ханнаң кил пырахтаң харап кӧргеннер. Улуғ соонаң олтырғанда, изебі чохтар анда айланызып чаалар. Ӱҷең пигнің ах халтар адын тани кӧргеннер. Тасха Матырның хызыл хор адын, Саптың кӧк пора адын, Ӧлбізіктің, Хырнаның аттарын танынааннар. Алтай алыбы Моол ханға анда хуптааннар. Анаң андар Моол хан алып кӱліктерін тиріге тизірген. Моол ханның оғылдың ипчізі сынап таа суғның нимезі поған. Улуғ чаал олтырахта турыбысханда, Моол хан киген. Харағы туста улуғ олтырахха кір киген. Ах халтар аттығ Ӱҷең пиг ойда тӱс парған чадыр. Тасха Матыр поларға хынмин, тасты харығ парып чат саған. Ӱҷең пигні Саптың ухтарының кистерін чарап пасхлабысхан. Тасха Матырны сах иде киткен. Тӧрт алыптың аттарын хызыл хор аттың ымалаға хойын, ах халтар атты, кӧк пора атты олтырахтаң сығар кигеннер. Моол ханның алып кӱліктері уллатырға алтаныбысханнар. Моол ханның чоны анда кӧдірілібіскен. Уйғудағы Ӱҷең пигнің алыптары анда сағыс хабын турлар. Тӧрт чахсы аттары чоғыл. Аннаң ар ханнығ чаа пасталыбысхан, холлағын тӱзіне кӧп атты ӧлібіскен, холын частана кӧп алыбысхан. Ӱҷең пигнің чоны хырдырыбысхан. Алты кӱнге сығыс чатханда, Ӱҷең пиг аттырыбысхан. Кистінде атыс туған Сап оғыл соллазағын ӱзе аттырыбысхан. Моол ханның оғылы хыйғылап чадыр: «Сап, ченім, мында ба? Мында ползаң, килзең, атпаспыс». Ӧлбеен позы Ӱҷең пиг тапсабысхан. «Сап оғылым, тайың хыйғылап тур, пар, син дее тіріг хал чалғызың». Сап ӧмектеп киліп, соллазағын пабазына пазындырыбысхан. Чалазарға кигізің чалазаң, атызарға кигізің атызаң, ӧлер чирге кигізің ӧлең, чадыр чирге кигізің чадаң. Ачырған паған Сап, хыйғылап киліп, атызып оғысхан. Тасха Матыр палығладыбысхан, айлап парчадыр. Хайлығ чирде хурдаң хурға сегіріп пайлабысхан Тасха Матыр. Хызыл хор ат яхса, хумалығ тон кискен хара кізі Тасха Матырнаң пірдее халбин сӱріс киледір. Іди килче тіп, Тасха Матырнаң пір ле ух чатхаған. Тӱс чирге чит киліп, халғанҷы уғынаң атхан. Хызыл хор аттың харнына тиген. Наңырада кыстыбызып, хызыл хор атты чігізін тепсінібіскен. Адын тохтадып алып, хара кізі аның алнында турыбысхан. Аны атыбызарға Тасха Матырдың уғы чох поған. Ӧлбестіг поғазың, Тасха Матыр, ӧлҷең кӱнің парох па тидір. Чатпастығ поғазың, Тасха Матыр, чатчаң кӱнің парох па тидір. Аттаң тӱс киген, хызыл хор аттың харны чирге намплап тӱс паған. Наңырада кыстыбызып, хызыл хор ат таңдарылыбысхан. Иргі ікі алыптың изі анда кіген Тасха Матырға. Иргі ікі алып харындас поларға иткен. Ноға ла полбады ниң. кірчатханда, хыйға табыс истілген. Пуба кізі Тасха Матыр ах чарыхты азыбыстым, улуғ чарыхты чідірібістім. Тасха Матырның оғылын алтонҷа алып абылыбызып ат сағаннар. Тасха Матыр: «Че, палам ӧлібӧк халды», — тіп сағын тур. Иргейік улузының уғаа сағызына кірген, кибіне хазаан поған. Андох суура тартып, улуғ ниме сохпынаң ол хара кізіні даа салыбысхан. Алып хара кізі аңдарылыбысханда, Тасха Матыр чыл киліп, адын алтына кире тартыныбысхан. Ӧле париғандағы тӧзен парар тӧзік, частан парар частим полғайза. Анаң андар ірек салып, ӧл чӧрібіскен. Моол ханның чирінде Ӱҷең пигнің чонын прай хырдырыбысхан. Кӱн харағы кірігі полбаған. Ӧлгізік Матыр хан сӱртініп, ӧлген полып чадыбысхан. Харағын ноға ондыбысхан. Ікі харағын торыспайта кӧргенінең чадыбысхан. Моол ханның алып кӱлӱктері кӧрглеп киледір. Читіре ӧлбеен кізіні читіре ӧдір киледірлер. Пір кізі Ӧлбізік Матырға чит киген. Кӧрзе, хан хызыл полбаған кізі чадыр. Хайди пасха чыл чадыр пір кізі? Хости кізіні хыйғылабысхан. Ікі харағын кӧргенінең, харахтары соғынынаң, андартын хыйғылап чадыр пірсі. Син аны чыдыбынаң пір харағын тизе сапс, ӧлбеен полза, пір харағы хыймахтап сых парар. Чыдызын сығарып, пір харағын ӱзіт сабысхан. Ӧлбізік Матыр анда даа пір харағын тыплатпаан. Ӧл паған полар тіп тігдер тапсады. Ӧлген кізіні паза даа ӧдірерге чарабас. Паяғы оол андар ирт чӧрібіскен. Моол ханның чоны алзар наныбысханда, харағы тун полбаған чадыр. Ӧлбізік Матыр тур киген, Ӧлбізік Матырға тарынарға маң чох поған, адай табан, іт табан. Ікінҷі харамны тизе пазыбысхан полза, саханаң тур киліп, хабызыбызарҷахпын, тіріге чіп саларҷахпын. От хас тайнап-тайнап, харааны чапсырып чӧр сыххан. Киліп пахчатхан кем суға читті. Аттаң чазых кире сегірібісті. Чарых хазна читпеен суғ алтына кіріп, пазох сых киліп, чарға сых киген. Орчых тасха читіп, Постай Арығ анда сӧлеен. Постай Арығ сурылғап паған. Харах чазын хан идіп, харах суун пус позыдыбысхан. Арчых таста алып кӱлӱк пірдее халбады. Арчалғыс Ӧлбеҷең Матыр. Ол даа пір харахтығ пол парды. Постай Арығ кӧрініп паған, палазы хызыҷах пол паған. Ат тимнеп, Постай Арығ чӧрібіскен. Ӧлбезек Сит чиріне кӧзіп пирген, чааласхан чирлеріне читіп, Ӱҷең пигні кӧп хаған, пӧгіні чохтар кӧп хаған, анда орлап сыхтабысхан. Тасха Матырның ӧлгӱн сӧӧгін чадап тапхан. Уғаа сорығ Тасха Матыр тіріг полар ба тіп сағынған. Тасха Матырның оғылының аралары ырах нимес поған. Саап оғылы Ӱҷең пигні арта тӱс пиртір. Чорба тӧбін ирт париза, чобалбин чорчаң ах алыптар. Чобағлығларың кӧп халды, ноға турбадың, Ӱҷең пиг? Ким тӧбін ирт париза, киндебин чорчаң кӧк алыптар. Кинегліглерің кӧп халды, ноға кӧрбедің, Ӱҷең пиг? Симіс аттығ яхсылар сегіртіп ойласхылап чадыр. Сикпен тоның сең кис салып, сиртейіп чатханың полды ба ай. Хойбың аттығ яхсылар хойбуртып ойласхылап чадыр. Хуях кибің сең кис салып, хубул чатханың полды ба ай. Харағы сіліг сең чоныңны хағасха киріп хай пирдің. Хаҷан полза ханнар, пиглер халых чонның ӱлесклеп чадар. Кӧрігі сіліг сең чоныңны киндек киріп пирдің ме? Пірее туста ил чон ӱлесклеп чадар малыңны. Пубам сӧӧгім ол хан, тӧлім ол ханнаң полар. Ӱренің халбады Ӱҷең пиг, ӱнге чоохха кірчеткейбіс. Алтон сӱрмес арға чайылып, ада чуртын тут полбас хызыбыс. Адам чирім ол чуртына айлан парарға чӧрербін. Илег сӱрмезін чайылып, Ӱҷең чуртын тут полбас хызыбыс. Іҷем чирім ол чуртына ибіріп нанарға чӧрербін. Іҷем чирім ол чуртына ибіріп нанарға чӧрербін. Бери, бери.